Teliamura bwkhasteni Duski Biswa Chandra Kami JB School o Bubagrani achaima salno palaitwi rwng swrwngnai chwrairok bai malai Bubagrani kok sai khwna rwlaikha. Yagulo chwrairokno switung tei swibwlai rokbo yapharlaikha. Phaimanjakha Teliamura Political District President Ranjit Kumar Debbarma, Block Committee Member Bipin Debbarma, Rakesh Debbarma, Brajendra Debbarma, YTF ni Manoj Debbarma, TWF ni Block President Usharani Debbarma, Reshma Debbarma songno khobwi Tipra Mothani adong songrok. Norok no nukha Bubagrano? Nukha na? Chini Bubagrani tini achaimani sal do. Hwnkhe chini Bubagrani achaimani salo chwng norok to rwng swrwngnai. Hwnkhe norok jate teibo lekha kwrwng wngnani bagwi chwng norokno khata tei kolom chwng tini rinani phaio do. Tini hwnkhe muitu narwkdi chini Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikyani bini achaimani sal. Hambai. Chwng tini o Sorokpara English Medium School o chwng khata kolom oro rwng swrwngnai rok oro baknani phaio. Tamni hwnkha khe tini chini Bubagra, chini hani nokphang Maharaj Pradyut Kishore Manikyani achaimani sal. O salo chini Tipra Motha phaikhe chwng tini o school ni rwng swrwngnai rokno khata kolom baknani phaio. Tipra Motha phaikhe tini oro phaijak chini district committee ni member tongo, block committee ni member tongo, chini Duski bisini chairman Biswajit tongo, chini Khamarbari bisini chairman Omor Jamatia tongo, chini Teliamura block committee ni president chini Usharani Debbarma tongo, teibo tongo chini oro o school ni headmaster in charge chini Sitia Debbarma bobo tongo, chini oroni school phwrwngnaijwk chini obo Jorna, Junu Debbarma bobo tongo. Teibo tongo chini oro Uttor Puluntul bisini chairman chini Molendra Debbarma bobo tongo. Bo hai kheno chini oro teibo kwbangma chini o elakani adongrok chini ha tei dophani bagwi samung khai tongnairok chini oro tongbaio. Chwng tini Bubagrani achaimani salno rwgwi, bini thansani khorangno rwgwi, tini bini naharmung chini ha tei dophani bagwi belai nangkukmani o jorao, tamni hwnkhe o ha tei dophani bororok oroi poroi wng tongmani jora, bo tini thansani khorang riwi chini Tiprasarokno banchirinani bagwi bo chobao nongkhormani. Bini o chobao nongkhormani no twi chwng tini oro chini bini birthday ni bisingtwi chwng chini o Sorokpara English Medium School ni lekha porinairokno chwng tini khata kolom chwng je mantwi borokno bagrani oro chwng phailaijak. Hwnkhe tini omo hai kheno chwng boni porebo chwng tini teibo chwng o kwrwirokno chubanani bagwi chwng mairingrok tini najak. Bo hai kheno moni pore chwng bazar saphai khainai, bazar saphai khainani pore chini oro kwrwi thwinai, miyao thwinai chini tamsing thong bumung Rondro Debbarma bo belai khaino obo tam hinai kwrwi, kwrwijak bo thwi thangkha. Bini bujon sraddho khainani bagwi chwng aro bo chwng 50 kg mairung tini hai salo rinai. Boni pore teibo tongo chini ayang bukhukjwk Rina Debbarma, bo kwbangma sal romwi choliya wng tongo. Bini chikitsa rang kwrwini bagwi bo chikitsa khaimaya wng tongo. Bini chikitsani bagwi bo chwng je mantwi tini chubalainai. O sal wngkha Bubagrani achaimani sal. Bubagrani achaimani salo chini chukya chaya wng tongnai borokrokno chubanani bagwi chwng tini ongkhorlaijak. Boni bagwi chwng tini oro puila phaikha Sorokpara English Medium School o. Boni pore chwng Magrai Sordar School o thangnai, boni pore Ramkrishna School thangnai, Kalicharan School o thangnai, tei chwng tini pasta school select khaikha, pasta school o chwng khata kolom baklainai.